Hai Sobat Medika, kembali lagi di channel YouTube kita. Di video kali ini kita akan bahas CPAP. Nah, sebelumnya kita udah bahas CPAP dari UL tipe YH560. Di video kali ini kita akan bahas tipe CPAP yang lain loh, yaitu tipe YH830. CPAP tipe ini tuh lebih canggih dari yang kita bahas sebelumnya. Salah satunya itu memiliki fitur BiPAP yang tidak dimiliki di tipe YH560. Dan kalau kalian sudah tonton video yang kemarin, tipe ini tuh cocok untuk penderita gangguan sleep apnea yang berat ya. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa untuk subscribe channel Inti Medika dan aktifkan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video kita seterusnya. Buat kalian yang belum tahu sleep apnea itu apa sih? Nih aku kasih tahu lagi. Sleep apnea adalah gangguan pernafasan yang menyebabkan penderitanya mengalami henti napas berulang saat tidur. Henti napas ini terjadi sekitar 10-30 detik dan dapat berulang hingga 50 kali per jam selama kita tidur loh. Akibatnya penderita sleep apnea ini tidak mendapatkan istirahat yang cukup, merasa letih, gangguan pernafasan, dan mengantuk yang berlebih. Dan rentan terserang berbagai penyakit loh. Ada 3 macam terapi sleep apnea, yaitu ada CPAP, APAP, dan BiPAP. Yang hari ini kita bahas adalah BiPAP. Nah, untuk membahas mengenai CPAP dan APAP, kalian bisa langsung cek video ini ya. Apa itu BiPAP? BiPAP singkatan dari Bilevel Positive Airways Pressure. Ada jenis terapi dengan 2 tekanan udara yang berbeda. 1 saat kita menarik nafas, 2 saat kita membuang nafas. Lebih canggih dari CPAP yang cuma 1 angka tekanan. Tekanan udara saat menarik nafas bisa lebih tinggi, jadi bernafas lebih nyaman. Dan saat membuang nafas, tekanan udara bisa rendah, yang membuat buang nafas lebih perlahan dan lebih nyaman. BiPAP ini cocok untuk pasien yang punya penyakit paru-paru, karena ada fitur yang mendukung siklus pernafasan. Tidak hanya menjaga saluran pernafasan tetap terbuka, tapi memastikan sistem pernafasan tubuh kita terjaga dan tidak berantakan. Nah, biasanya dokter akan memberikan jenis terapi ini jika kalian punya riwayat penyakit pernafasan agar terapi efektif dan lebih nyaman. Alat ini digunakan untuk pasien dengan sindrom ASDR atau sindrom hipoventilasi untuk ventilasi non-invasi 2 tingkat di rumah sakit atau di rumah. Jika kalian ingin menggunakannya di rumah, pastikan sudah ada rekomendasi dari dokter ya. Perangkat YH830 Bilevel menampilkan kontrol yang mudah digunakan, antarmuka yang intuitif dan layar LED berwarna untuk navigasi menu yang mudah dan pengaturannya yang dipersonalisasikan. Respon yang cepat terhadap tekanan, inspirasi, dan kompensasi aliran udara secara real-time berkat sistem kontrol mesin yang ditingkatkan. Teknologi penyesuaian suara dan audio digunakan untuk penyesuaian kebisingan frekuensi tinggi dengan frekuensi suara yang tidak terdengar oleh telinga manusia. Pada saat yang sama, motor dililit shock absorber atau peredam kejut untuk beberapa bahan akustik penyerap getaran untuk mengurangi kebisingan menjadi 32 dB saja. Fitur-fitur yang dimiliki BiPAP YH830. Yang pertama, Smart Humidification. Fungsi ini perangkat secara otomatis melembabkan udara tergantung kondisi lingkungan. Jika udara di sekitar kering, tingkat humidifikasi akan meningkat. Dan jika udara di sekitar lembab, humidifikasi di alat akan berkurang secara otomatis, membuat kenyamanan tidur lebih nyenyak. Memiliki 5 mode CPAP, mode S, mode T, mode ST, dan mode PGPS. Untuk mode S ini memberikan tekanan konstan udara ke jalur pernapasan pasien, tetapi pasien menentukan waktu dan kedalaman bernafas mereka. Dengan kata lain, mesin ini membantu pernafasan, ia hanya mempertahankan tekanan yang disetel. Untuk mode T ini, mesin CPAP mengirimkan sejumlah napas per menit kepada pasien. Terlepas dari apakah pasien aktif terhadap nafas atau tidak, mode ini berguna untuk pasien yang mungkin tidak begitu aktif bernafas sendiri, tapi juga tidak memerlukan ventilasi mekanisme yang penuh. Mode ST. Mode ST ini gabungan antara mode S dan mode T.
Berguna untuk pasien yang membutuhkan bantuan pernapasan tetapi juga ingin mengontrol pola pernapasannya dengan sendiri. Mode FGPS. Mode ini didukung tekanan volume terjamin. Teknologi canggih ini membantu mengoptimalkan ventilasi, meningkatkan sinkronisasi perangkat pasien, dan mempertahankan ventilasi alveolar yang ditargetkan dengan tepat, meskipun kebutuhan ventilasi pasien berubah. PGPS ini mempertahankan ventilasi alveolar dengan target yang telah ditetapkan dengan memantau ventilasi yang diberikan, penyesuaian dukungan tekanan, dan penyediaan nafas cadangan yang secara otomatis. Tujuannya adalah untuk memastikan ventilasi yang efektif pada pasien yang menderita hipoventilasi. Siapa yang memerlukan FGPS? Yaitu pasien yang mendapatkan manfaat FGPS ini biasanya mengalami hipoventilasi, tidak cukup bernafas. Pasien dengan kondisi seperti penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK, penyakit neuromuskular dengan kondisi struktif, dan hipoventilasi obesitas. Fitur ketiga adalah fitur anti kebocoran. Jika ada kebocoran, akan langsung dikompensasikan secara real time dengan algoritma pada alat. Yang keempat, ada fitur real time. Ini adalah monitor untuk pengukuran oksigen pada darah secara real time, tapi belum include ya. Yang kelima, adanya data manajemen yang sudah dilengkapi via SD card yang bisa menyimpan data hasil terapi di SD card dan dibacakan langsung oleh dokter saat kunjungan ke RS ataupun klinik. Yang keenam, dilengkapi dengan fitur detection apnea. Apnea yang disebabkan oleh otak yang gagal mengirimkan sinyal otot yang dikontrol pernafasan, menyebabkan kesusahan bernafas dalam waktu singkat, dan penderitanya menjadi sulit tidur. Ketujuh, sound reminder. Aktifkan fitur ini untuk memberitahu perangkat Anda saat terjadi kebocoran. Kedelapan, adanya fitur FPS level. Dengan mengaktifkan level FPS ini, pernapasan menjadi lebih nyaman karena lebih sedikit hambatan pernapasannya juga yang dapat dicapai, dan kenyamanan pernapasannya bisa diatur hingga 4 level. Kesembilan, dilengkapi dengan backlight lampu. Latar layar dapat disesuaikan dengan kisaran intensitas 0-100%. 10. Dilengkapi dengan time jika ingin diatur tanggal dan waktunya untuk muncul di layar. 11. Ada alarm, ini bisa diaktifkan untuk mengaktifkan alarm berbasis waktu. Ke-12, ada filter reminder. Ini adalah alarm untuk menunjukkan kapan harus mengganti filter. Ke-13, ada filter motor DC blushless. Motor performa tinggi diam dengan respon cepat 0-2 detik. Masa pakainya 20.000 jam. Ke-14 itu fitur tampilan informasi yang lebih tajam, jelas, dan mudah dimengerti. Ke-15 adalah fitur lock tipe humidification. Ini tangki humidifikasi yang aman dan dapat dilepas dan tidak akan jatuh. Ke-16, kebisingannya kurang dari 30 dB. Spesifikasi lengkap UL CPAP YH830 sebagai berikut. Kita unboxing alatnya. Sama ya, kayak tipe kemarin dapat tas, sekarang kita buka untuk dapat apa aja sih. Untuk tasnya sih ini lebih tebal ya dibanding tipe yang kemarin, kayak lebih kokoh. Lalu di dalam tasnya sama ada sekat-sekatnya. Kita lihat dulu di bagian atasnya ini. Di bagian atasnya ini tuh kita dapat buku manual, SD card lebih besar dibanding tipe yang sebelumnya. Ini ada nasal dari UL tipenya. Lalu ini kita dapat selang huruf T, dua pieces filter, dapat adaptor,
selang, dan 1 unit alatnya. Untuk bentuk alatnya beda ya sama tipe yang kemarin. Kalau tipe kemarin lebih kotak, kalau ini kayak lonjong-lonjong bulat seperti itu. Ini 1 unit alatnya. Kita lihat dulu yuk, di bagian sebelah kanan ini ada tangki water. Ini untuk pengisian air. Ini bisa kita buka. Nah, seperti ini bentuk tangkinya. Nah, ini kita bisa buka, tarik untuk pengisian airnya. Tinggal kita isi air. Untuk penggunaan airnya itu ada batas maksimalnya ya. Di bagian pinggir ini ada maksimal air yang harus digunakan. Lalu di bagian bawahnya ini ada plat, ini tuh akan panas, jadi nggak boleh kita pegang ya. Lalu di bagian ininya ada 2 lubang. Oke, kita lihat alatnya. Nah, di situ ada 2 lubang. Di sini ada lubang untuk saluran udara dari alat ke tangki water ini. Bagian sini ada lubang untuk saluran udara dari tangki ke selang atau yang perlu kita hirup. Bawahnya ini juga ada plat. Dan ini tidak boleh kita pegang karena bakalan panas ya. Ini kita masukkan lagi kalau udah isi air. Nah, seperti ini. Lalu di bagian sebelah sini, oke, sebelum bagian sini, di sini ada tombol start dan stop. Ini untuk menyalakan alatnya. Di bagian kiri ini ada penyimpanan filter. Ini kita bisa buka seperti ini. Nah, filter ini bisa kita ganti selama 4 minggu. Kalau sebelum 4 minggu udah terlihat kotor atau berkuning, bisa kita ganti menggunakan filternya ini yang sudah include di tasnya. Kita masukkan lagi. Nah, di sebelah kiri juga ini ada penyimpanan SPO2, dan SD. Untuk SPO2 ini kan belum include. Nah, untuk SD ini bisa kita masukkan yang ini ya, untuk menyimpan data hasil kita tidur untuk dilihatkan ke dokter. Oke, bagian belakangnya ini. Nah, bagian sini dulu. Bagian ini itu untuk adaptor agar alatnya menyala. Nah, tombolnya yang ini, kabelnya. Ini kita masukkan aja ke sebelah sini. Lalu untuk ini untuk selang. Nah, selang ini ya yang warna abu. Ujung selang ini kita masukkan ke bagian sini. Sedangkan selang yang lainnya ini kita masukkan ke masker ini. Lalu bisa digunakan alatnya. Oke. Bagian depannya ini, di sini ada knob untuk pengaturan, dan di sini ada layar yang cukup besar. Oke, sekarang cara penggunaannya. Ini tampilan utamanya. Di sini ada terapi, ada settings, data, dan reminder. Kita masuk dulu ke settings. Di setting ini ada intelligent humidity. Nah, humidity ini bisa kita sesuaikan dengan kelembapan udara. Alatnya bisa disesuaikan dengan kelembapan ruangan. Lalu ada masker, ada mask. Di sini kita bisa atur menggunakan full face atau nasal. Ada humidity yang bisa diatur dari 1 sampai 6. Ini kita atur di 3. Lalu ada rem. Rem ini adalah tingkat kenaikan tekanan. Kita bisa atur dari 0 sampai 45. Ini kita settings di 10. Lalu ada bahasa. Ini bisa menggunakan bahasa Inggris atau bahasa Cina. Ada data, ada date dan time. Ini bisa disesuaikan dengan tahun dan bulan saat penggunaan alatnya. Ada pleasure unit, CMH20. Ada backlight. Backlight ini bisa kita atur juga dari 1 sampai 100%. Ini kita atur 100 aja ya.
Nah, jika sudah, klik menu, lalu ke backlight time. Ini kita bisa atur dari 1 sampai 30 ya. Ini kita atur di 2 aja. Lalu ada reminder settings. Ini kita bisa mengatur filter, mask, dan tube. Ini kita bisa nyalakan on atau off-nya. Kalau sudah, back. Nah, kalau sudah disetting, kita back. Masuk ke data, ini data untuk hasil penggunaan. Di sini kita bisa lihat AHI itu apnea, health index, ada total times, ada average volume, ada ODI, ada min SpO2, ada rata-rata SpO2 dan rata-rata detak jantung. Ada SN juga ini untuk si alatnya ya. Kalau udah kita back. Nah, selain data, di sini ada reminder juga. Ini adalah alarm untuk kalau misalnya ada kebocoran. Lalu untuk reminder sound ini kita bisa atur. Kalau listriknya mati, terus kalau ada kebocoran di tangkinya. Terus kalau si volumenya nggak keluar banyak juga, di sini ada remindernya atau alarmnya. Next, kita lihat ke menu terapi. Nah, kita tadi udah nge-settings data, lalu udah nge-setting remindernya. Kita lihat di terapi ini, yaitu di mana di menu terapi ini kita bisa menggunakan alatnya, karena tadi kan udah di settings. Kita lihat nih ada komponen apa aja sih yang ada di terapi ini. Nah, yang pertama itu ada VT, yaitu volume tidal, volume udara yang dihirup atau dikeluarkan setiap pernapasan, sekitar 500 mili. Yang kedua itu ada LV, yaitu volume bocor. Volume udara ini yang bocor dari alatnya. Lalu ada MV, yaitu volume per menit. Ini volume udara per menit. Lalu yang keempat itu ada ISP %, yaitu tingkat udara yang dihirup oleh tubuh. Lalu ada RR, yaitu tingkat respirasi, berapa tubuh bernafas per menitnya. Ada RAMP, yaitu tingkat kenaikan tekanan. Lalu ada SpO2, yaitu tingkat saturasi oksigen. Dan yang terakhir itu ada PR, yaitu pulse rate, yaitu detak jantung. Selain bisa melihat udara yang keluar, juga bisa ngedetek detak jantung. Tadi kita udah atur keempat mode ini, ada terapi, setting, dan data, dan reminder. Caranya gimana sih kalau kita mau mengatur mode dan tekanan? Yaitu menggunakan mode klinikal. Caranya bagaimana sih? Caranya itu kalian tekan tombol start dan knop bulat ini secara bersamaan. Nah, ini kita akan langsung masuk ke clinical menu. Di sini ada mode. Ini yang pertama ada mode CPAP. Mode CPAP ini di mode CPAP ini itu ada awal tekanan dan tekanan terapi ya. Lalu kita ganti lagi mode. Ada mode S, yaitu spontaneous. Di mode spontaneous ini ada IPAP, ada EPAP. IPAP itu adalah masuknya udara dan IPAP itu adalah keluarnya udara. Ini bisa kita atur sesuai dengan angka yang direkomendasikan oleh dokter atau sesuai resep dokter. Ada slope, ada trigger, ada. Lalu kita masuk ke mode T. Mode T ini ada times. Di mode T ini itu ada tambahan fitur-fiturnya, yaitu ada RS rate ppm dan IESPM %. Kita ganti mode lagi ke ST, ini spontaneous times. Di ST ini ada IPAP, EPAP, rest rate BPM, trigger, spontaneous, slope, INSP %. Ini lebih komplit ya dibandingkan mode S dan mode T tadi.
Next, kita ke VGPS. Nah, di mode VGPS ini itu ada yang membedakan. Ada EPUB maksimal dan minimalnya. Ada maksimal masuknya udara dan maksimal keluar masuknya udara juga. Ada EPUB, keluarnya udara, ada trigger, ada cycle, ada slope, ada FT yaitu volume, ada FT yaitu volume, ada FT itu volume tidal, ada RS rate BPM, ada INSP percent. Nah, di mode ini tuh lebih lengkap ya. Nah, untuk mode-mode ini itu bisa kalian sesuaikan dengan kebutuhan terapi yang akan kalian gunakan. Untuk mode-mode di klinik menu ini, kalian harus melakukan sleep apnea agar menentukan angka-angka yang kalian butuhkan. Kalau sudah di settings, kalian langsung masuk aja ke back, nanti masuk lagi ke menu awal. Kalau ada yang tanya kalian menggunakan mode yang mana, itu disesuaikan dengan resep dokter. Kalian ada disesuaikan dengan kondisi tubuh kalian ya. Kita sudah membahas CPAP dan BiPAP dari UL. Buat kalian yang masih bingung cara mengoperasikannya, kalian bisa langsung komen di bawah atau hubungi nomor admin di bawah sini ya. Nah, buat kalian yang masih ragu mengenai produk UL, nggak perlu ragu. Karena tim UL sudah ada di Jakarta dan service centernya ada di Surabaya loh. Untuk alamatnya aku kasih lihat nih di sebelah sini. Sekian video kita kali ini. Jika kalian minat dengan alat yang kita bahas kali ini, kalian bisa langsung cek e-commerce kami, ada Tokopedia, ada di Shopee. Dan untuk penonton setia YouTube yang punya akun TikTok, jangan lupa ya buat follow TikTok Inti Medica, karena di situ kita bakal adain live streaming dengan voucher gratis hingga potongan harga 60% loh. Dan pastinya akan ada edukasi-edukasi konten yang menarik buat kalian tonton. Salam sehat, Inti Medica.